Fakafetaʻi lahi kotoa pē mo fakamālō ki he ʻEiki he faingamālie ʻo e moʻui, tau maʻu, tau aʻusia mai e pongipongi Sāpate ʻuluaki ʻo ʻOkatopa, 2025. Pea ʻoku kau ia he fakafetaʻi lahi moʻoni ki he ʻEiki, ʻi heʻene tataki mo ʻene fakataulama hao mai kitautolu mo hotau ngaahi fāmili, tau aʻusia mai e Sāpate fakakoloa ko eni. ʻOku ʻoatu e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē, te mou toki hū mai ʻo sio ʻi he kiʻi polokalama ko eni. ʻIkai ko ha fakamanatu atu pē, ʻikai ko ha polokalama eni ha siasi, pe ko ha fungavaka. Ka ʻoku mau fakatahataha mai, mau fakatahataha mai mei he ngaahi fungavaka kehekehe pē, ko e fie vahevahe, mo fie kau fakataha ʻi he fevahevaheʻaki ʻi he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ʻatā ia ki ha faʻahinga taha pē ʻoku fie lave mai, mo fie kau mai, ko e ʻuhinga ko e hala fononga pilikimi ʻoku tau fai ki ʻitāniti. ʻE faingamālie ko eni, te fai atu pē ha lotu, ʻosi pē ko ia, toki lau mai ʻetau folofola, pea toki hoko atu ʻetau fevahevaheʻaki. ʻEtau lotu. ʻOtua lelei, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona ʻi he ʻofa lahi mo e ʻofa hulu ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku ke fai mai kiate kimautolu fakafoʻituitui. ʻOku lelei lahi ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko e lelei ʻoku hulu mo ope atu e ngaahi tuʻunga kotoa, kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai. He ko e ngaahi tuʻunga ko eni, ʻEiki, ʻoku ʻikai felāveʻi ha meʻa ʻe taha mo homau laumālie. Ka ko e lelei ʻa e ʻAfiona ʻoku huʻunga tonu ia ke moʻui homau laumālie, ka ko e moʻui, ko e moʻui ʻoku taʻengata. ʻOtua, mālō hoʻo ʻofa, pea mālō hoʻo tataki ʻoku fai kiate kimautolu fakafoʻituitui mo homau ngaahi fāmili. ʻE lave siʻi mai ha ngaahi meʻa siʻi mau sio ki ai, mau fanongo ki ai, pea ʻoku mau lau ai fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona. Kae tau mai ā ʻoku mau lavelave ʻilo ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mau sio ki ai, ʻikai ke mau fanongo ki ai. E ngaahi ala ʻa e ʻAfiona he misiteli ʻoku kākunga tonu ai ʻemau aʻusia e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ʻoku fakafetaʻi ai mo fakamālō homau ngaahi laumālie ki he ʻofa ʻaufuatō ʻa e ʻAfiona mo hoʻo faitotonu kiate kimautolu ʻi he taimi hono kotoa. Mo fakatahataha mai ʻEiki he pongipongi ko eni, fai ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi, pea ke fai ʻa e ako mei he ʻAfiona. ʻOku mau hū atu. ʻOmi muʻa ʻEiki haʻamau ʻinasi. Koto kulanoa ʻEiki ʻemau ʻi heni, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku ke ʻafio mai ʻEiki, ʻa koe ko e ʻOtua homau laumālie. ʻOku ke ʻafio hifo, ʻafio mai ki homau laumālie ni. ʻOtua, fafanga muʻa kimautolu. ʻOmi haʻamau meʻa inu, haʻamau meʻa kai. Tuku ke mau kai mei he moʻoni ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau inu mei he folofola ʻa e ʻAfiona. Lea mai koe, ka mau fakaongo atu. Lea mai koe ka mau moʻui ai. ʻAfio mai ʻEiki pe ko e hā ngaahi vahevahe, hā ngaahi talatalanoa ʻo e pongipongi ko eni fekauʻaki mo hoʻo folofola. Tuku ʻEiki ke hoko ia ko ha maama mo ha tūhulu ki he ngaahi hala ʻo kimautolu, ʻi he hala fononga pilikimi ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻAfio mai ʻEiki kiate kinautolu, ʻEiki, nau toki hū mai ʻo kau mai he fanongo ʻi he fevahevaheʻaki ʻo e pongipongi ni. Tuku ʻOtua hoʻo folofola, pea tuku ʻa e ngaahi vahevahe ke hoko ko e tāpuaki ki he ngaahi laumālie ʻa kinautolu kotoa pē te nau toki lave mai. ʻAfio mai ā ʻEiki. Hapai atu ā ʻEiki ʻa e vahevahe mo e polokalama. fakafāmili ʻo e pongipongi ni ki he ʻAfiona. Fai ʻe koe homau fakataulama, pea ke kapiteni koe ʻi homau vaka. Maʻu ai pē. ʻI he huafa māʻoniʻoni ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, homau faiako, ko homau taki, ko homau fakamaama, ko homau fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, faingamālie ko eni. Ko e lau atu ai pē ʻetau folofola. Kole pē kia Fīnau, kapau ʻe faingamālie, ʻe lau mai pē ʻetau folofola. Ko ʻetau lēsoni ʻaho ni ko Luke 17, 5 ki he 10. Pea pehē ʻe he kau ʻaposetolo ki he ʻEiki, Fakalahi ʻemau tui. Pea pehē ʻe he ʻEiki, Ka ne mou maʻu ʻa e tui ke tatau mo e foʻi tengaʻi mūsita, te mou lea ki he ʻakau ko e sukamino, Ke mataʻaki fuʻu hake koe, pea tō koe ʻi he tahi, pea ʻe talangofua ia kiate kimoutolu. Ka ko hai ʻiate kimoutolu ʻoku ʻiate ai ʻene tamaioʻeiki ʻoku ne keli pe tauhi manu, ʻe pehē leva kiate ia, ʻO ka haʻu ia mei he ngoue, haʻu koe ʻo nofo hifo ke kai? Kae ʻikai, pehē muʻa ki ai ʻa e tama, ʻa e teuteu, muʻa ki ai, teuteu haʻaku ʻohomohe, pea ke nonoʻo koe ʻo tauhi au, kae ʻoua ke u kai mo inu, pea hili ia te ke toki kai mo inu. ʻOku fakafetaʻi ʻe ia ki he tamaioʻeiki ko ia, koeʻuhi ko ʻene fai ʻa e ngaahi meʻa ko e fekau kiate ia. Veesi 10, ʻOku ou pehē ʻoku ʻikai. Pea pehē foki ʻiate kinautolu, ʻOku ʻosi hono fai ʻa e meʻa kotoa pē kuo fekau kiate kinautolu, mou pehē, Ko e kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga ʻa kimoutolu, kuo maʻu fai ia naʻe totonu ke mau fai ia. Ngata pē veesi 10, ē? ʻO ia pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e, ke u kiʻi hū atu ai leva au ʻe kiʻi. Te u kamata ko e veesi 5. Pea pehē ʻe he kau ʻaposetolo ki he ʻEiki, Fakalahi ʻemau tui. Ko e kiʻi folofola ko eni, ʻe pehē ko e, ʻe he kau ʻaposetolo, Fakalahi ʻemau tui. Ko e tupunga he ko e foʻi, mei he veesi hono ʻuluaki ki he veesi hono 4. ʻOku tala mai ʻe he folofola ko e lea ʻa Sīsū kiate kinautolu pehē, Kapau ʻe fai angahala homou kāinga, ʻuhinga eni, kapau ʻoku fai mai ha kovi kiate kitautolu, kiate kimoutolu, valokiʻi ia, pea kapau ʻe fakatomala, fakamolemoleʻi ia. Pea ʻoku ke he veesi ko eni ko e hono 4 pea pehē, Pea kapau ʻe fai angahala ʻe ia kiate koe ʻo liunga fitu ʻi he ʻaho, kae tafoki ia kiate koe ʻo liunga fitu ʻi he ʻaho, mo ne pehē, ʻOku ou fakatomala, pea ke fakamolemoleʻi ia. Ko e tā liuliunga mai ko ē, ko e fai angahala mai ko ē, pe fai kovi mai ha taha kiate kinautolu. Ko e lea ʻa Sīsū, fakamolemoleʻi pē ia. Pea pehē leva ʻe he kau ākonga kiate ia, pe ko e kau ʻaposetolo. Veesi hono 5, Fakalahi ʻemau tui. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Kapau te mou maʻu ʻa e tui ʻo hangē ko e tengaʻi mūsita, te mou lea ki he ʻakau ko e sukamino, pe ko e, ke mataʻaki fuʻu hake ia, pea lī ki he tahi, pea ʻe talangofua ia kiate kimoutolu. Ko e kiʻi folofola ko eni ʻoku ʻomai maʻu pē fakalahi kiate kitautolu. Ko e taimi ʻoku tau fou ai ʻi ha faingataʻa, ʻoku kei fiemaʻu e tui. Ē? Hangē ko e need, ko e kau ākonga, pe ko e kau ʻaposetolo, talaange ʻe Sīsū, Sīsū, hā muʻa fakalahi ʻemau tui. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu he anga ko e fononga fakakalisitiane, ʻoku kau ai e tui. Ko e tui ko e mātuʻaki hiki fuʻu e falala ki he ʻOtua. Hiki fuʻu ʻetau falala ki he ʻEiki. ʻOku mālie e talanoa ko eni, he ʻoku ʻomai ko ʻetau fononga ʻetau moʻui ʻatautolu ia. Tau mai ʻa ʻoku palōmesi mai ʻOtua ko ʻetau fononga ʻe ʻikai hoko ha palopalema kiate kitautolu. Ko ʻetau fononga ʻoku haohaoa pē. Kapau ko e kakai tautolu ʻoku tau nofo ki he ʻEiki, pea tau pehē tautolu ʻoku ʻikai ke tau fepaki tautolu mo ha faingataʻa, ʻoku totonu ke vakaiʻi e fononga ʻoku tau fai. He ko e tangata Kalisitiane, pe ko e ākonga ko ē ʻa e ʻOtua, kuo pau ke ke fepaki koe mo e faingataʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fepaki ai mo e faingataʻa? Ko hono ʻuhinga, he ʻoku tau tuʻu fehangahangai tautolu ia pea mo e tēvolo, tau tuʻu fehangahangai tautolu ia pea mo e purpose, pea mo e taumuʻa ʻa e tēvolo. Manatuʻi, ko e taumuʻa ko ē ʻa e tēvolo ʻoku hā ia ʻia Sione vahe 10 veesi 10. Ko e lea ʻa Sīsū, ʻikai ke ngata haʻu ʻa e tēvolo ke ne kaihaʻasi pē, ka ke tāmateʻi mo fakaʻauha. ʻA ia ʻoku kau ʻetau fepaki tautolu ia hangē ko e veesi ʻuluaki ʻo hoko ki he veesi hono fā. Hangē ko e lea ko ē ʻa Sīsū, kapau ʻe haʻu ia ʻo liunga fitu kiate koe, pea pehē ʻoku ou kole fakamolemole, ʻoku ou fakatomala. Talaange ʻe Sīsū, pehē ʻe Sīsū, mou tali, tali ki ai. ʻOku ou tui foki ʻi he ʻaho ni ʻoku tau lolotonga fononga ʻi he tuʻunga faingataʻa moʻoni, ē? Pea ʻoku tau ʻunuʻunu tautolu ia ki hono fakatangaʻi ko ē lotu fakakalisitiane ʻoku kalasi atu, ē? Pea ʻikai ke u lau ki ai, ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ko eni. ʻA e mahuʻinga ko ē kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ʻetau tui. Sio ki he lea ko ē ʻa Sīsū, lea ko ē ʻa e kau ākonga, ʻaposetolo, Sīsū, hanga muʻa fakalahi ʻemau tui. Fanongo mai kau tala kiate koe. Ko e tui, ʻoku haʻu pē ia mei he folofola ʻa e ʻOtua. Hangē ko Loma vahe 10, veesi 17. ʻOku haʻu ʻa e tui ia mei he fanongo, mo e fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e taha eni e meʻa mahuʻinga anga ko ē ʻetau fononga, ʻoku ou fakalahi pē ʻeku fakatokoua. Pea mo koe pē ʻoku ke hū mai pe te tau kau fakataha. Ko ʻeku fakalotolahi ko ē kiate kitautolu. Ko e lahi ange ʻete nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e lahi ange ʻete tui. Falala ki he ʻOtua. ʻOku maʻu e faʻahinga loto ʻoku tau falala ki he ʻOtua, tau feohi mo e ʻOtua, fakafoʻituitui mo e ʻOtua. Ko e moʻui fakakalisitiane ʻoku ʻikai ke tipeni ia mei heʻetau fononga ki he lotu. Ē? Pe te tau kau ki ha siasi, ʻikai. Ko e tangata moʻui ko ē ki he ʻekipi fakakalisitiane, ʻoku ʻikai ke peisi ʻene moʻui ʻana ia he ʻalu ki he lotu. Ko e meʻa lelei pē ia, ʻete kau ki ha lotu, ʻete ʻalu ki ha feohiʻanga, meʻa lelei pē ia. Ka ko ʻete tui pea mo ʻete moʻui fakakalisitiane ʻoku peisi pē taha ʻi heʻete vā relationship pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEte feohi. Kapau te te, naʻe ʻi ai ʻoku ʻi ai e talanoa he folofola. Lolotonga e fononga ʻa Sīsū ne nofo ʻi he feituʻu kakai ʻe taha. Kuo tautapa mai ha tangataʻeiki ki ai. Sīsū, ʻaloʻofa mai kiate au ke u moʻui. ʻIo, ʻaloʻofa mai ki hoku foha. Naʻa ku ʻave ia ki hoʻo kau ākonga, pe ko e kau ʻaposetolo, ka naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo fakamoʻui ia. Pea ʻoku faʻa tō ki he vai, tō ki he afi. Pea ʻoku faʻa, ē? ʻOku hoko e palopalema ki ai. Ka naʻa ku ʻave ki hoʻo kau ākonga, sio ko e lea ia. Naʻa ku ʻave ki hoʻo kau ākonga, pe ko e kau ʻaposetolo. Ka naʻe ʻikai ke nau fakamoʻui ia. Ko e ʻuluaki foʻi lea ko ē ʻa Sīsū pehē mai, Ē? ʻA e kakai taʻetui. Ē? Hā hono fuoloa ʻetau feohi. So, ko e tā koā, ko e mana ē mo e fakamoʻui mahaki ia, ʻoku ngāueʻaki ʻa e tui. ʻA ia ko e tui eni ʻoku pehē mai. Kapau te ke, ʻe hangē hoʻo tui ko e tengaʻi musita te ke lea ki he fuʻu ʻakau ko ē hiki liki taha. ʻOku ʻasi he talanoa pē, kapau te ke maʻu e tui, te ke lea ki he moʻunga hiki ʻo liki taha. Sai ko e lea, ko e lotu. Kapau pē heʻikai ke tui, something is not moving. Something will not happen. It's not happen when you speak. ʻOku lave ʻa e pota ko Solomone, there is power in your word. Ē? Power to kill. Ē? ʻOku ʻi ai e mālohi ke tāmateʻi ha taha, ʻoku ʻi ai e mālohi ke fakamoʻui. Ko e talanoa ko eni ʻa e pehē ko Sīsū, kapau te ke maʻu e tui, ko e lea langa hake ki he moʻui. Ko e tui ko ē ʻoku ou ʻi ai, ʻosi lava pē he tui ʻa koe, Kalisitiane, ke ne fai ha meʻa. Ka talamai ʻe he folofola pea ko e foʻi lea ko ē ʻa Sīsū, ʻomai ia kiate au. ʻOku ou tui ko e palopalema lahi taha ʻe anga ʻetau fononga mo ʻetau tui, ko ʻetau fakakaukau te tau lava fai fakamoʻui. Ē. Ka ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ni, neongo pē kapau ʻoku kei ʻi ai haku taimi, ka te u vahevahe pē kiate kitautolu fakalūkufua, fakatokoua. ʻOsi lava pē hoʻo tui ʻa koe ia. He talamai ʻe Sīsū, ha kiʻi tui pē ʻe hangē ko e tengaʻi musita. Ko e tui, ko ʻete ʻomai ʻa e meʻa ko ē ʻoku lea ʻaki ʻe he ʻOtua kia kita, ke fakahoko ia. ʻOku fakakaukau ia. Ko e ʻomai ʻa e ʻOtua ke ne fakahoko ʻi he taimi ko ē ʻoku te lea ai, taimi ʻoku ke lotu ai. Talanoa tatau ʻa Sīsū ko ē ʻo kumi ko ē ko ʻene fuʻu. Haʻu ki he fuʻu fiki ko ē ʻoku lolotonga fua, fiki, fai lau. ʻIo, ʻo pehē ʻoku lau fakaʻofoʻofa. Kumi, kumi ʻikai ke maʻu foʻi fiki ʻe taha. Ē, pe ko e hā e kiʻi fuʻu ʻakau ko hono fakalea, ē, he liliu, ē. ʻOku ʻi ai e liliu ʻe taha, ʻoku kehe ia, ko e fuʻu fiki ia. Ka ʻoku ʻasi ko ē ko e talanoa, kumi, kumi ʻikai ke maʻu foʻi fiki ia. Pea ko ʻene lea ʻa Sīsū pehē mai, ko e ʻaho ni, tali hoʻo ui he ʻaho ni. ʻIkai pē te ke toe tuʻu. Fuʻu fakakakā kelekele ʻaupito. Pea nau ʻalu. Pea ko fē nau foki mai kuo ofongi atu ʻe Pita mo Sione, Sīsū, sio mai ko e fuʻu ʻakau naʻa ke lea ki ai. Kuo mate mei he aka ʻalu, ē? Pea ko e tafoki ʻa Sīsū pehē mai, kapau te ke tui, ʻoku faingofua e meʻa kotoa pē kiate kinautolu tui. Ko ʻeku lea fakalahi kiate kitautolu eni. Ko e fakalahi ko ē ʻetau tui, ʻosi lahi ʻānoa pē kiate kitautolu. ʻO kapau te tau tui. Mahuʻinga kiate kitautolu. ʻOku haʻu e tui mei fē? Haʻu mei he folofola ʻa e ʻOtua. Haʻu mei heʻetau tui, ē? Hangē ko e mahuʻinga ko ē kiate kitautolu. Ko e ʻomai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻo fakafua mai ʻi heʻetau lea, ʻo ʻetau tōʻonga moʻui. Tuku ke tāpuekina koe ʻe he ʻEiki, ʻofa lahi atu fakatokoua. Mālō. Tuku ai pē faingamālie ko eni ke u tuku atu e lea, mālō ʻaupito e kamata mai ʻetau ngāue pea ka ako. ʻOatu e fakafetaʻi mo e fakamālō, tuku e fakamālō ki he ʻEiki ko e ʻaho ko eni kuo ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, ʻOkatopa. ʻOku tau ʻilo maʻu pē ko ʻetau talanoa mo ʻetau vahevahe folofola, ʻoku ʻikai ko haʻatau ʻomai noaʻia. Ka ʻoku tau mahuʻinga lahi ʻaupito, ko ʻetau mahuʻinga, ko ʻetau tui, ʻetau ʻilo. Ko ʻetau vahevahe ʻa e mā mo e meʻakai mei langi kuo foaki mai ʻe hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau lava maʻu hotau sino fakalaumālie. Ngāue ke lava ʻetau tui ʻo moʻui ai. Ko e kiʻi fakamālō atu pē, ʻofa atu kia moutolu fakatokoua. Ngāue ka te hoko ki he tau pē taimi. ʻI he kamata ia te u toe hoko pē ia Pita ʻi he tui ka te u hanga pē ʻo kiʻi tātā lelei atu pē foʻi ngāue ni mahalo pē ko e hā haʻaku kiʻi kamata atu ai. Ko e foʻi lea ko e increase our faith. Heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe increase if you don't have anything. Pe ko e lau eni, heʻikai ke te sio mai pē meʻa ke fakatupu. ʻI he kamataʻanga naʻa ne hanga ange ʻa e ngaahi tenga, ʻa e ʻakau kia ʻĀtama mo ʻIvi mo fakatupu. Pea fekau ke na ō ke na fakatokolahi. Fekau ʻe fanga manu naʻa fakatalaʻi ʻenautolu, multiply, pea talaange kia ʻIvi mo ʻĀtama ko hoʻomo ē ko e multiply, mo fanafanau. Ko e talaange ko eni ʻe he ʻEiki kia nautolu kapau ʻe ʻi ai haʻo tui. Ko e hangē ko eni ʻe he ʻEiki ʻo tuku e foʻi lea ko eni ke kapau, if you have faith. Ko e moʻui ko ē Kalisitiane, ko e kimuʻa ko ē pea te maʻu mai ki he ʻEiki, ko e ke ha te tui, ko e tui ni tui noa ia pē, tui atu pē ki he, tui atu pē ki he lotu ʻa e siasi ko ē, ko e tui atu ki fē ia, ko e tui ki he politikale ko ē, ko e hā ha talanoa ʻoku te tui ki ai. Ko e tui kotoa pē ko e faʻahinga lea ko e tui tō ʻi mei Tonga ka ku. ʻI muli ni ko e faith mo e believe ʻoku separate issue. Ka ko e ngaahi pē ʻoku tau siʻisiʻi ʻetau ngaahi lea faka-Tonga ke lava fakahoholo lelei. Ka ʻoku tau lava pē ʻo ʻilo e faikehekehe ʻa e talanoa ko eni. ʻA e tui mo e believe, ʻa e faith mo e believe, ē. Ka ko e foʻi lea ko eni ko e faith, ka ko e foʻi meʻa ko eni ko e faith, ko e tokotaha ʻoku ne ʻiloʻi, there is something in you. Heʻikai ke te nofo ia pē ʻo tau talanoa ko eni ko e ke tau tui ki kuo pau ke te tui kita ki he ʻEiki. Ko e hā e tupunga. Ko e tupunga ko eni, ko e feinga ko e kamataʻanga ko eni, he ko e meʻa lelei te kole ke fakalahi ʻete tui. ʻIate au ia. Hangē ko e foʻi lau naʻa ko e tui ko Sēpeti, ko e foʻi lea ko e increase my territory. Foʻi lea naʻa tau ki foʻi hiva naʻa fa, mau. Pe ko ʻete kole ha meʻa ke fakalahi. Tau kole foki mai ʻaho ni haʻamau meʻakai means we are lack. Ko e ʻuhinga ko eni, ko e pau ke, you have something ke increase meiate koe. Sio kau ākonga ia. Ko e foʻi talanoa ko eni mālie he ko e fakamolemoleʻi. 7 times 7, 47. ʻOku tuʻo nima ia hono. Kae kehe ko e meʻa ke you study about that. It's about 490. Count meia Mōsese, maʻa ʻĀtama kia Mōsese, Mōsese ʻo aʻu mai ki, nau mai ko ē ki ʻIsileli. Ka ʻoku foʻi konga nima, ʻo calculate is 490. ʻA e hangē ʻe Sihova ʻo fakamolemoleʻi ʻa ʻIsileli. Ko e foʻi talanoa ko eni, ko e study, ke ʻalu ko e study ka, it's about five times. Calculate meʻa kātoa, aʻu mai kia Sīsū Kalaisi, 490. Meia Taniela aʻu mai kia Sīsū Kalaisi, still 490. Ngaahi taʻu. Pea ko hono fakalahi ko e taʻu, ko hono ngaahi ko e meʻa ko eni pea toe kau mai hono fakamolemoleʻi. Ko e hangē ko eni ʻe he ʻEiki ʻo lī kia nautolu ko ʻIsileli. Naʻa mou slave, and I'll forgive you 490 times still. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ko eni ʻEiki talanoa kia tautolu ke mahino kia tautolu, ʻa e lahi ʻetau ō mai ke, ko e ʻuhinga toʻo mai foʻi kamata ko eni, he ko e kamata ko e meʻa ko eni naʻa ku pehē tosi, ke lava maʻu ha tui pehē ni, ke lava fakamolemoleʻi ha taha ʻoku fai angahala mai kiate au. ʻA ia ko e foʻi feinga ko e foʻi tiv, ko hono ʻai taha to take a divine capacity. Heʻikai ke te lava kita. Ka ʻoku lea ko e ala mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne hanga ʻo impact ʻete ngāue, pea lava tokoni mai ke fakalahi. Ko hono ʻai taha, kuo pau pē ke te fanauʻi ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, pea te toki lava leva increase. Mālō ena ko e foʻi konga fika ʻuluaki pē ko hono ua, walk mastered by Holy Spirit. Ko hono ʻai taha, heʻikai ke te lava ʻo tupu taʻe kau e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻete ngāue, ko ʻete fakalahi ʻete ngāue, mo ʻete ivi, mo ʻete tui. Ko e kau ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻoku ne hanga increase ʻete ʻilo, increase ʻete fanongo, increase ʻete tui, ko e meʻa kotoa pē, ʻe haʻi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo pau ke tau ngāue fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tau feohi fakataha pē. Kamata ia mei heʻete fanauʻi foʻou, ʻoku lau ka hangē ha tengaʻi mūsita. Hangē he ʻEiki ʻo tuku mai ki he tengaʻi mūsita ko eni, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke lahi. Ko tautolu e seed e tangata ʻoku tau reproduction mo e kakai fefine, ko hono kiʻi saisi is so tiny. Ka e horoscope ke tau sio ki ai he meʻa ʻoku ʻalu ko ē ki he manava kakai fefine, ko e seed. Ko ʻene ʻalu ko ē ki he meʻa ʻoku siʻisiʻi, ka ko e ʻuhinga e ʻEiki, it's about that size. Ko ʻene ʻoku almost invisible ki he kakai ʻenau sio, ka ko e sio ko ē ʻOtua, kuo pau pē ke have something. He naʻe ʻikai ke ngaohi tautolu with nothing. Naʻe ʻi hotau sino, ʻatamai mo e ka ko hotau laumālie, naʻe ʻikai ke moʻui. ʻUhinga ko e ʻEiki, ko e moʻui ko ē ki he foʻi laumālie ko ē hangē ha tau pehē pē hangē foʻi ʻoneʻone hono saisi, toe siʻisiʻi ange ʻene ʻone. Te ke lava pē ko e lea ki he punakaki. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko leva ki he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa leva ki he ko e tense ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai e moʻui kuohili, moʻui lolotonga ni, mo e kahaʻu. Pea ko hono ʻai taha ko e past tense. present tense, mo e future tense. Ka ko e kamataʻanga ko ē te talanoa ki he salvation ia ko e hā e fakamoʻui. Ko e tenga ko eni ʻomai kia tautolu ʻe he Laumālie ko e fakamoʻui pe ko e fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ko e salvation. ʻOku ʻi ai e taha ko e eternal security issue ʻa tautolu. Ko ʻetau moʻui fakaʻitāniti ʻoku kamata ia he. ʻI he ʻuhinga ʻoku talanoa pē foʻi tenga ʻi Mūsita. Ko e eternal salvation ʻomai he ʻOtua kia tautolu. Pe ko ʻene taha ko hono fakamoʻui kitautolu. Naʻa tau mate, moʻui. Ko hono fakamoʻui ko e meʻa naʻe mate, activate ke moʻui. ʻA ia ko ʻetau past tense kotoa pē kuo nau tau mavahe mei he ʻOtua. Pe ko e separate from penalties of sin. Ko ʻene taha naʻe ʻosi ange ʻEiki ʻo fakamolemoleʻi ʻetau angahala ko ē, tautea ki he mate. ʻOsi mahino he kolosi, 2000 kuo ʻosi, ʻoku tau kei fakamanatu maʻu pē ki he ʻaho ni. He ko e ʻuhinga ko e justify pe ko ʻene taha, ʻoku tau hanga leva ʻo justify fakatonuhiaʻi kitautolu, ʻetau lea, ʻetau ngāue, ʻetau tui. Tau nofo pē he tui, ko e justify ko eni pe ko ʻene fakatonuhia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku te tui ki ai ʻoku moʻoni ia, moʻui, ʻoku malava ia. Te te lava kita ʻo fai ia ko eni he ʻuhinga ko e justify ko e tupunga pē he fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e present tense, ko e separation tautolu mei he power of sin. Taimi ni, ʻoku tau lava, hangē he ʻOtua, mavaeua tautolu mei he moʻui angahala. Hangē leva, hangē leva, tau lava leva, luelue mo fononga ʻi he māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e separation tautolu, fakamavaheʻi tautolu. Tau sio mai pē ha kiʻi pēpē fanauʻi mai pea tuʻusi e fonua mei he manava ko ē faʻē. Ko e ʻuhinga ʻe lava pē ia mānava ʻiate ia pē. Taimi naʻa tau ʻi loto ai ʻi he ʻEiki, teʻeki ke tau tupu mai ki tuʻa. Naʻe hangē ʻOtua toki tuʻusi e fonua. ʻA ia ko e hangē leva ʻOtua talamai, I'm gonna make you live again by yourself individually, mei he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e ʻuhinga ko eni ko e sanctification, pe ko hono fakatonu, hono fakatapui. ʻOsi ko hono justify tautolu, pau ke toe hanga he ʻEiki ʻo sanctify tautolu. Moʻui fakatapui pe ko e hala ko e meʻa ko e moʻui fakatonuhia. Moʻui, you know, maʻa te moʻui, nofo hangē ha moʻui faka-Kalisitiane. Tau ko e anga faka-Kalisitiane, mo e tōʻonga faka-Kalisitiane, ʻoku ui ia ko e sanctification pe ko hono fakatapui tautolu ʻe he ʻEiki. Pea kuo pau ke tau fononga, ʻa ia ko e taimi ni ia. Ko e present tense ia pe ko e kuonga ni tau lele ai. Tau talanoa ko eni, ʻoku tau fononga he present tense. ʻOku tau moʻui fakatapui, ʻoku tau lau folofola, ʻoku tau lotu, ʻoku tau tui. Ko e ngāue ia ʻa e folofola ʻoku ʻi ai. Ko e fakamuiaki, ko e toki, ko e future tense, pe ko ʻene taha ko e kahaʻu, pe ko e separate us, pe ko ʻene taha glorification. Ko e glorification ko hotau sino fakalaumālie, taimi ko ē ʻe haʻu ko ē ʻEiki ʻo ʻave tautolu mei he, tau pehē ko e rapture class ni, ʻoku ko e moʻui glorification, ko e moʻui fakatapui, ʻa ia ko e moʻui ko e glorify ko ʻetau moʻui fakahounga. ʻOku te hanga glorify ʻe ʻOtua ʻetau lea ko te moʻui fakahounga. Ko e ʻuhinga ko eni ko e hanga ʻe ʻOtua ʻomai ʻene moʻui, ko e glorify body, ko ʻetau sino fakalaumālie. Pea te mou sio ʻa Sēmisi mo Pita mo Sione naʻa nau ō ki he moʻunga ko ē, mo ko ē pea naʻe ʻasi ʻa ʻIlaisiā mo Mōsese. Naʻe ʻasi ʻa e sino glorify ko e sino ʻEiki. Ko e sino ko ia ʻi he kahaʻu, kuo pau ke tau ō mo ia ki hēvani. Ka kuo pau ke tau fononga mo hotau sino. ʻA ia ko e ʻuhinga ko eni, ko hotau sino ko e glorification pe ko e glorify, pe ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaohaoaʻi fakalaumālie tautolu. Pea ʻa ia ko ʻetau sio ko e anga ʻeku talanoa, ʻoku te sio ko ē foki ki fononga hake toafa naʻe haʻu ʻa e konga ʻao he ʻaho. ʻOku ui ko e haʻu ko ē ʻa e kolōlia, ko e haʻu mei he talanoa ko e kolōlia. Pea te mou sio he kau Siu, ʻa ia naʻa nau meʻa fanga kiʻi tataha honau ʻulu. Mai lele nautolu, ʻoku ʻapau ʻa e ʻOtua ʻia nautolu, pea glorify nautolu he ʻa e konga ʻao pe ko e kolōlia ko ē ʻOtua. Ko hono ʻai taha ko e Shekinah, pe ko e present. Tau sio mai pē he present ko e ngaahi kasi ni tau pē ko e. Ka ko e ʻao ʻo e ʻOtua. Tau meʻa pē fili ko eni ko e. Fai pē ko e, I want in your present. Ko e ʻao ʻo e ʻOtua. Pe ko e ʻai taha tau ui ko e ʻao ka ko e ʻao faki mai ʻOtua. Tau talanoa ko eni ko e nofo mo e ʻao ʻo e ʻOtua. Pe ko e presence of the Lord. ʻE ʻikai ke tau talanoa noa ia without presence of the Lord. ʻA ia ko e ʻuhinga ko eni ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo glorification ʻetau moʻui. ʻI he kahaʻu, ko ʻetau tuʻu ko eni ʻoku tau ʻosi lea tautolu ki he kahaʻu, ko ʻetau talanoa ko eni heʻetau tuʻu ki he increase ki he kahaʻu, ka pongipongi na ma hoko atu. Mahalo pē ʻoku mahino pē ia. Ka te u kiʻi fakaʻosi pē ke kiʻi foʻi talanoa ki he foʻi konga ko eni, mahalo kiʻi foʻi, mahalo ia foʻi miniti sekoni ʻe 30. Ko e hā e ʻuhinga hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo fokotuʻutuʻu tautolu e tui. ʻOku ou tui maʻu pē naʻa tau fakamatala ki he tui, kuo pau ke ke have something, ke ke lava tupu ai. Fai fanga kiʻi himi lau he kau leka, lau e Tohi Tapu, mo ke lotu pea ke tupu. Lau e Tohi Tapu mo ke lotu maʻu pē pea ke tupu. Means, we read, pea tau lotu, and we increase. ʻIkai ke te nofo pē kita ʻi ʻapi pea fakaʻamu pē ē, fakaʻamu pē ke tupu pea mo ʻikai, ko e talamai ko e ngāue mo e action, ke tupulekina ʻetau ngāue. ʻOku ou tui ʻetau ngāue ko eni tupulekina, ʻetau tui, tupunga pē ʻi he ngāue maʻananga naʻe ʻosi fai ʻe Kalaisi. Ngāue mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaivia ʻetau fakatupulekina ʻetau ngāue. ʻOku ou tui kotoa pē ke tupu, ke ko ʻetau fakaʻamu ē ke tau tupu, ke tau lava ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki ʻo ʻosiʻosingamālie. Pea te tau maʻu leva fakamolemole e glorification, glorify, pe ko e sino fakalaumālie ʻoku tau kei lava obtain, pe tau lava ʻo maʻu maʻu pē ia ke te hāʻele ʻaki ʻe he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e ngāue lahi ʻoku tau talanoa ki he foʻi tui ko eni, ka te u toki hoko atu ʻanai ko ia pē, mālō. Mālō Tapu. Tiane? ʻAi, fanongo pē au. ʻIo. ʻE hoko atu pē ʻeku vahevahe, ʻe ongo vahevahe ko ena Pita Manau. Kau eni he folofola. ʻOku te nofo ʻo sio atu ki he anga e tuʻu e folofola. Ko e hā e ʻuhinga naʻa nau ʻeke ai? Ē, ko e fehuʻi pē, ko e hā e ʻuhinga ʻi heʻenau, ko e fehuʻi pē ʻaku. Ko e hā e ʻuhinga naʻa nau fakakaukau ai ke fakalahi ʻenau tui? Ko e hā ʻenau taumuʻa? Ko e hā e ʻuhinga naʻa nau taumuʻa ai ʻenau ʻeke ke fakalahi ʻenau tui? Hangē nai hanau pehē, ko e lahi ange ʻenau tui, ko e lahi ange ia mahalo ʻa e ngaahi meʻa te nau fai ki he ʻEiki. Pe ko e lahi ange ia, ko e fakalahi ange ʻenau tui, ko e lahi ange ʻenau fakamolemole. Pe ko e lahi ange ʻenau tui, ko e powerful, pe te nau maʻu ha faʻahinga mālohi. ʻE toe lahi ange ʻenau fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. He ko ʻenau fehuʻi naʻe pehē, ke fakalahi ʻemau tui. Pea ʻoku kau eni he fehuʻi, kapau te tau nofo, kapau te tau nofo ʻo sio fakalelei, ʻi he faʻahinga, ʻoku fakaʻamu ʻe tautolu ke tau maʻu ha tui ʻoku lahi. Ko e talanoa leva ʻa e ʻEiki ia, ʻoku mālie e talanoa ʻa e ʻEiki. Pea folofola ʻa e ʻEiki ʻo ne pehē, ka ne ʻi ai haʻamou tui ʻo tatau mo e foʻi tengaʻi mūsita hono lahi. Tui ʻo tatau mo e tengaʻi mūsita hono lahi. Naʻa ku nofo fakakaukau ki he lea ʻa e ʻEiki ko eni. Ki he hanga he ʻEiki ʻo fakatātā ʻa e tui ki he kiʻi foʻi fuaʻi. ʻUluaki pē ko ʻene fakatātā ki he kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻaupito. ʻIkai ngata ai, ko e ua ko ē ki ai, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi ko ia, ʻoku ʻikai ko ha foʻi ʻoneʻone, pe ko ha foʻi maka, ko ha meʻa mate. Ko e meʻa moʻui, tengaʻi mūsita. Ko e kiʻi foʻi tengaʻi mūsita hono lahi. He naʻa ku nofo fakalaulauloto heni. ʻI he mālie ko ē, ʻi he talanoa ʻa e ʻEiki, ke ne hanga ʻo ʻomai e tengaʻi mūsita. ʻA ia ko e, te sio atu kita ki he anga pē tuʻu e foʻi talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki, tā ko e tui ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku fakalahi. Ko e tui, ko e meʻa ia ke ʻi ai. Ke ke tui. He naʻe ʻi ai e foʻi talanoa ʻa e ʻEiki he foʻi konga tohi ʻe taha naʻa ne pehē, ʻoku fakatātā e puleʻanga ʻo hēvani mo ha tangata ngoue. ʻOku ne, mo ha tengaʻi mūsita, ko ha tangata ngoue ʻoku ʻai ke ne hanga ʻo tō e tengaʻi mūsita. Toe talanoa pē ʻEiki heni ʻo toe fakamanatu ange he ʻEiki, ko e foʻi talanoa fakatātā ko ē ʻEiki ko ē naʻe fai he Luke vahe 13. Fekauʻaki mo e tengaʻi mūsita. ʻEne fakatātā ki he puleʻanga hēvani. Toe talanoa ko ē ʻEiki heni vahe 17, toe fakamanatu ange pē he ʻEiki foʻi talanoa tatau pē. He naʻa ku mahuʻingaʻia heni, ʻi he talanoa ko ē ʻEiki, he kapau te fakatokangaʻi e tengaʻi mūsita. E tengaʻi mūsita, ʻoku ʻikai, ko e tokotaha pē ʻoku ne mahuʻingaʻia. Mahuʻinga ia ʻi he nāunau ʻo e tengaʻi mūsita te ne tō ia. He fatongia e talanoa ʻEiki, ko e tengaʻi mūsita, ko e foʻi sio ʻoku ou mālieʻia ai he foʻi sio ʻa e ʻEiki ko eni. Ko e nofo e tengaʻi mūsita ʻi he nima ʻo ha tokotaha totonu. He ko e ʻuhinga he ʻikai ke hā e lahi ia, he fatongia ʻene talanoa, he ʻikai ke hā e nāunau ia e tengaʻi mūsita, kapau ʻe teka taha pē. Ka ko e taimi ko ē ʻoku nofo e tengaʻi mūsita ʻi he nima ʻo e tokotaha totonu, ʻe te ne tō ki he feituʻu totonu. Pea toki mei ai ʻa e fakaeʻa e nāunau ia ʻo e tengaʻi mūsita. Pea ko e foʻi nāunau ko ia, ko ia ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ke aʻu ki ai, e tengaʻi mūsita. Nau mahuʻinga ia ʻaupito ai. Nau mahuʻinga ia ʻaupito ʻi he ʻaofinima ʻoku ne sio, ʻi he fofonga ʻoku ne sio, pea ʻoku ne ala mai ke ne toʻo e foʻi tengaʻi mūsita, ko e ʻuhinga ko ʻene mahinoʻi mo ʻene ʻiloʻi ʻa e nāunau ia ʻe tupu mei ai, mei he tengaʻi mūsita. He ko ʻene lea foki ia. ʻOku ne toʻo e tengaʻi mūsita ʻo tō ki heʻene ngoue, pea tupu ia. Pea tupu ia ʻo lahi ange ʻi he ʻū ʻakau kotoa pē. Pea hoko ia ko e malumaluʻanga. Nau mahuʻinga ia ʻaupito ai. ʻA ia ʻoku te sio atu leva kita ia. ʻA ia ʻoku te sio atu leva kita ia ki he tui. He ko e talanoa foki e ʻEiki, ʻoku ne hanga toʻo mai foʻi talanoa fakatātā, ke fakamahuʻingaʻi kiate kitautolu. Mo fakamahinoʻi kiate kitautolu, ʻi he maama fakaʻotua, ʻa e nāunau ʻo e tui. Ko e tui, he ʻikai moʻui ia ʻi he nima ha taha kehe. Hangē pē ko e tengaʻi mūsita. Ka teka taha ai pē tengaʻi mūsita, kapau ʻe ʻikai ke ʻi he nima ʻa e tokotaha ʻoku ne mahuʻinga ia ʻi he nāunau ʻo e tengaʻi mūsita, he ʻikai ke ola, he ʻikai ke eʻa e nāunau e tengaʻi mūsita. He ʻikai ke eʻa ʻene lahi ʻaʻana ia. He ʻikai ke eʻa e ngaahi nāunau, ʻa e ngaahi ʻaonga ia ʻo e tengaʻi mūsita. Kapau he ʻikai ke ʻi he ʻaofinima ʻo e tokotaha haʻana ia. Pehē pē tui. Ko e tui, ʻe toki moʻui ia, mo toki ola, mo toki hā mai hono nāunau kakato kotoa ʻo kapau ʻoku ʻi he ʻaofinima ʻa e ʻEiki. Hangē ko e tengaʻi mūsita. Tengaʻi mūsita ʻoku tō ki he kelekele, ko e talanoa ko e ʻEiki. Tengaʻi mūsita ʻoku maʻu he tangata ngoue pea ne tō ki heʻene ngoue. Ko e tui ʻo kapau. He te tau fakatokangaʻi eni. ʻOku tui pē Mosilemi. ʻOku tui pē ngaahi siasi kehekehe. ʻOku nau tui kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai pē ke hā ʻa e ola ia ʻo e tui ko ia. He ʻoku ʻikai ke tō, he ʻoku ʻikai ke he ʻaofinima e tokotaha haʻana. Pea ʻoku ʻikai ke tō hifo ʻe ia ia ki heʻene ngoue ʻaʻana. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, te ke lotu he huafa, te ke tui kia Mahameti, pea te ke lotu he huafa Mahameti, he ʻikai pē hoko ha meʻa ia. Te ke tui ki he ngaahi ʻotua kehekehe, pea ke lotu he huafa e ʻotua ko ia, he ʻikai pē moʻui ha meʻa ia. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e talanoa ʻa e ʻEiki, ko e tengaʻi mūsita ʻe toki moʻui pē ia ʻi he nima ʻo e tokotaha haʻana ngoue. Ko e tui ʻe toki moʻui pē tui ia ʻi he nima ʻa e tokotaha ʻi he moʻui, ʻa e tokotaha haʻana, ko e ʻEiki. ʻA ia te te fakatokangaʻi kita ia he anga e lotu, ko e meʻa ia ko ē he ʻikai pē ke moʻui e laumālie ia, ʻo kapau ʻoku te tui makatuʻunga ʻi he siasi, tukufakaholo, tokāteline, mo ha toe ʻuhinga ange. Kae ʻikai ke tau tui makatuʻunga ʻi he ʻEiki. He ko e ola ko ē ʻete tui makatuʻunga he ngaahi siasi, tukufakaholo mo tokāteline mo e ala meʻa pehē, ʻa ia ʻuhinga ia he ʻikai pē moʻui e tui ia. Hangē ko e tengaʻi mūsita. Kei teka taha ai pē ʻa e tengaʻi mūsita ia. ʻOku ʻikai ke tō ia ki kelekele. He ʻoku ʻikai ke he ʻaofinima e tokotaha ngoue. Ko e ʻaonga e tui e tangata, ʻo kapau ʻe toki ala mai tokotaha ʻoku te tui ki ai, ʻo toki tō ia ki heʻene ngoue ʻaʻana. Hangē ko e tengaʻi musita. He ko e tui ia. He ʻoku mālie ʻaupito he fakakaukau naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki. Pea ko e fakakaukau eni, ʻoku hā mei ai. Ko e fakakaukau eni ʻoku unga ki ai ʻa kinautolu ʻoku siʻisiʻi honau ivi he siasi. Ko e meʻa eni ʻoku ou ʻofa lahi ai, ko e meʻa eni ʻoku ou ʻofa he kakai ē. He neongo pe ko e hā e tuʻunga ʻa kita he siasi, ka ko e kiʻi tui, ko e talanoa ko e ʻEiki, tui hangē ha tengaʻi musita. Ka ʻoku ke tō atu, meʻa hangē ko e kiʻi fefine uitou. Ē? Tō atu ʻaki pē ia ʻene meʻa ʻoku ne maʻu, pea pehē ange he ʻEiki, ʻoku foki ia ki ʻapi ʻoku finangalo e ʻOtua ki ai. Tui pē hangē ha tengaʻi musita. He ko e tui hangē ha tengaʻi musita, ʻoku ala mai leva tokotaha ʻoku te tui ki ai ʻo tō hifo ia ki ai, kiate ia. Hangē ko e ala mai tokotaha ngoue ʻo ki he foʻi tengaʻi musita ʻo tō ʻi ki heʻene ngoue. Ē, ko ʻene momeniti pē ʻene tō hifo ki he kelekele. Ko e momeniti pē ʻene tō hifo kia Kalaisi, ʻoku kamata leva ke ʻasi hono nāunauʻia. Ko e tō ki he kelekele ʻoku nāunau fakakelekele. Ka ko e tō hifo kia Kalaisi ʻoku kamata ke eʻa hono nāunau. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku fakapolokalamaʻi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku fokotuʻutuʻu ha tangata. Ka ko e momeniti ʻene tō hifo ki ai, ko e lea foki e ʻOtua mo e ʻEiki. Toe meʻa miniti ʻe taha. Ko e lea foki e ʻOtua pea mo e ʻEiki. ʻA ia ko e foʻi meʻa eni ʻoku ou nofo sio leva ki ai, tā neʻineʻi ke ʻikai pē ke ʻasi ʻo moʻui ʻa e laumālie ia e tangata tui ʻi he lotu. Ko e ʻuhinga ʻoku tui ia makatuʻunga, ke makatuʻunga he ʻEiki. Ē, ko e tui makatuʻunga he ʻEiki, ʻoku maama, fakamaama kita pe ʻoku fakaivia kita ʻi he moʻoni ʻo ʻene folofola. ʻOku ʻikai ke fakaivia kita ia ha ngaahi polokalama, pe ʻoku ʻikai ke fakaivia kita ia ha ngaahi ouau, pe ʻoku ʻikai ke fakaivia kita ha tukufakaholo, ʻoku ʻikai ke fakaivia kita ha siasi. Ka ʻoku fakaivia kita ʻi he meʻa pē taha. ʻI he folofola pea mo e moʻoni ʻa e ʻEiki ʻo ka fakalea ʻi he laumālie ʻa e ʻEiki ki hoto laumālie. ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻuluaki ia, masiʻi ʻoku lahi ʻaupito e talanoa ke fai heni. He ko e meʻa ʻuluaki ʻoku ou nofo sio ki ai, ʻa e fakakoloa. Ko e nofo e tengaʻi musita pea ala mai tokotaha ʻoku ne ʻiloʻi e nāunau e tengaʻi musita, neongo ko e kiʻi foʻi meʻa siʻisiʻi. Sio e kakai tokolahi ki he kiʻi meʻa siʻisiʻi pea nau siʻi tuʻa nautolu mei he tengaʻi musita. Kae lue mai e tokotaha ʻoku ne ʻiloʻi e fuʻu nāunau ʻoku faʻo he tengaʻi musita pea ne toʻo e tengaʻi musita ʻo tō ki he kelekele pea tupu hono nāunau. Ko e ʻEiki, ko e kiʻi foʻi tui ʻa e vaivai pea mo e siʻisiʻi ʻi he lotu. Neongo pe ko e hā e tūkunga ʻoku ke ʻi ai he lotu. Neongo pe ko e hā e tūkunga ʻoku ke ʻi ai he siasi. Neongo pe ko e hā e tūkunga. Pe ʻoku ke, ko e sio ko ē he siasi, ʻoku ʻi ai e faifekau, ʻi ai e setuata, ʻi ai e kau malanga, ʻi ai e kau failotu. Ka ko e neongo pe ko e hā e tūkunga ʻoku te tangutu ai, naʻa mo e māʻulalo taha, ka ʻoku ke tui ki he ʻEiki, hangē ko hoʻo kiʻi tui ʻoku ngāue. Neongo te ke tangutu fakalongolongo. Neongo ʻoku ʻikai ke lava fai ha meʻa. Neongo naʻa fakatokangaʻi nautolu ʻe he kakai kehe meiate kita. Ka ko hoʻo tui ko ia, ko e ala mai ko e ʻEiki hangē ko e ala tokotaha ngoue ki he tengaʻi musita tō. Ka ko hoʻo tui ko ia heʻikai ke tuenoa. Heʻikai ke tukunoaʻi. He ala ʻa e ʻEiki ʻo toʻo mai ha tui ʻo tō hifo kiate ia. Pea ko e ola ko ia ʻoku makatuʻunga ai ʻetau moʻui. ʻEke. Tuku atu. ʻOku tānaki atu ia ʻeta talanoa ako. Pea, ʻi he taimi ni ʻeta talanoa ako nau. ʻE se ʻoku fanongo ʻaku, talanoa fua pē. Ko e tui, ko e tui foki pē moʻui, hangē ko e tengaʻi musita ʻene talanoa. ʻE tupu ʻo lahi. Pea, taimi ni ʻeta talanoa ko e meʻa naʻa ku sio ki ai. Ko e tui ʻoku ki ha meʻa ʻoku moʻui. Ko e tui ʻoku, kamata fakatalanoa ka naʻa ku ako ki he Mosilemi mo ʻenau tui. ʻIkai ke moʻui. ʻOku taha pē meʻa ʻoku moʻui. Hangē ko e talanoa ki he tui ki he faifekau, tui ki he pīsope, tui. ʻOsi ange, ʻoku ʻikai ke moʻui ia ko e ʻuhinga ʻoku mate meʻa ʻoku te tui ki ai. ʻE moʻui pē tui ʻi he meʻa pē taha, ʻi he meʻa pē ʻoku moʻui, ʻoku taha pē meʻa ʻoku moʻui. Ko e ʻEiki. Ko e kiʻi tānaki nounou pē ia, ʻe taimi ni fanafana ki he talanoa ko ena. ʻE ʻikai ke moʻui e tui ha toe meʻa kehe ange. Hangē ko e talanoa ko ē, ka ʻoku leva pē ke ala mai ʻa e nima mafimafi ʻo toʻo e feitenga ʻi mūsita ko ia, ki he foʻi tui ko ia, ʻo ne moʻui ia. Pea te toki sio atu kita ia, ʻoku taha pē e meʻa ʻoku totonu ke te tui ki ai. Ko e ʻEiki. He ko ia ʻoku moʻui, ʻe moʻui e tengaʻi mūsita ia. Ko ia ʻe moʻui mei he tengaʻi mūsita. Ko ia ʻe moʻui mei he meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku tau moʻui, pea moʻui e meʻa kotoa pē mei ai. He ko ia ʻoku kiʻi tānaki nounou pē ia ʻaʻaku ʻe tuku atu ai. Mālō Tiana.